Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Ауахәама ргылахоит. Тҟәарчал ақалақь аҿы аиаша ҟаҵаратә уахәама ргыларазы аԥара аизгара иалагеит. Аиҩызара алашарбагақәа Урыстәыла еизааигәанатәуеит. Аԥсны иҟоуп амилаҭбжьаратә еиқәшаҳаҭра культура-ҭоурыхтә проект алахәылацәа. 23-тәи жәларбжьаратәи Гагра иаатит Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба игәалашәара иазкны апкьаҭ асразы атурнир. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Беслан Бацыц зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа иахьа усутә визитла Шьамтәыла иаҭааит. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, уи ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба, аҳәынҭқарратә ԥканҵа адепартамент аиҳабы Саид Какалиа. Ливани Шьамтәылеи рҳәааҿы Аԥснытәи аделегациа ирԥылеит Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Шьамтәылаҟа иофициалтә визит аҽазыҟаҵара иадҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәара. Нанҳәа мза 4 рзы Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысыз агәыҳалалратә марафон еизнагеит 2 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Уи ахҭынҵахоит ақалақь фырхаҵа, Тҟәарчал ааӡаԥхгаҩ Евстафи Аԥсилԥ ихьӡала идыргылараны иҟоу аиаша ҟаҵаратә уахәама. Аус нагӡатә иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аиҳабыра, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ааӡаԥхгаҩ Евстафи Аԥсилԥ ихьӡ зху ауахәама ргыларазы ацәажәарақәа цоит 2013 шықәса раахыс. Абри ашықәсазы раԥхьаӡа акәны Тҟәарчалнтәи аԥшьгаратә гәыԥ агәыҳалалратә фонд «Ашана» ашҟа аҳәара ҟарҵеит рықалақь аҿы ауахәама ргылараҟны ацхыраара рырҭарц. Уи иалҵшәахеит «Ауахәама ргылатәуп» ҳәа девизс иаҭаны Тҟәарчал имҩаԥысыз агәыҳалалратә марафон. Ари аҽны Тҟәарчал еиҿкааз аусмҩаԥгатә иҽалаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа ихацырку амарафон шьаҿа дууп ҳаԥхьа ишьҭоу аус аҿы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада иқәгылараҿы. Иахьа раԥхьатәи шьаҿоуп абри ауахәама аргылара азы, абра иизаз ауаа иҟарҵаз аус азыҳәан. Ишәзеиӷьасшьоит зегьы агәамч, агәыбзиара. Иауахәама зызку ацқьара усоуп, иҳамазааит ацқьара, иҟазааит аидгылара. Ҳара ианакәызаалакгьы жәлар думызт, аха доуҳала идуз милаҭын. Сгәы иаанагоит, абри ауахәамагь иҵегьы ҳаизнарҳап ҳәан, ҳдоуҳа иҵегьы еиҵыҵып ҳәан. Абзиарақәа шәымаз зегьы, аидгылара, абзиабара, аизҳара аусқәа рҟны. Ҳагәҭакы анагӡараҿы актәи ашьаҿа алҵшәа бзиақәа аанарԥшит. Аринахысгьы ҳгәыӷуеит, ҳауаажәлар рхы ԥхьамкыкәа зыӡбахә ҳамоу ауахәама ргылараҿы ацхыраара ҟарҵап ҳәа азгәарҭоит амарафон аиҿкааҩцәа. Ҳара аиҿкааҩцәа ҳгәы ишаанаго ала, ицәгьамкәан имҩаԥысит, избанзар уи аҽны ажәлар рацәаны еизеит, насгьы еиуеиԥшым ахеилакқәеи ауааԥсыреи рхы активла иаладырхәит. Еизгаз уи аҽны аԥара ауахәама ргыларазы иазхаӡом, убри азы ҳара ҳгәы иҭоуп иҵегьы ҳаԥхьаҟа еиуеиԥшым агәыҳалалратә мероприатиақәа мҩаԥгара, насгьы дасу изҭаху абри аусԥшьаҿы ацхыраара ҟаҵара рзы ахыԥхьаӡаларҭақәа аартуп аизгаратә банкқәа рҿы. Иахьазы еизыргахьеит 2 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Аҵәахырҭатә банк аҿы иаарту ахыԥхьаӡаларҭақәа рҿы иаларҵо аԥара есааира иацлоит. Иара убас иҟоуп аргыларатә маҭәахәқәа рыла ацхыраара ҟазҵогьы. Иаҳҳәап, аилахәыра «Рубин» 10 000 тонна ацемент азоурыжьит. Тҟәарчал инхо Анчабаӡеаа рҭаацәа ракәзар, ирҳәеит ауахәама асаркьал аахәара дара рхахьы ишырго атәы. Иԥшьоу аус аҿы амарафон аиҿкааҩцәа агәыӷра рымоуп, ҳтәыла анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаагьы ахаҵгылара арҭап ҳәа. Акыр зхызгахьоу Тҟәарчал ақалақь аҿы ауахәама аргылара ҭоурыхтә хҭысуп. Ауахәамақәа ажәлар Анцәа иахь ирымоу агәрагара дырӷәӷәоит, агәыразра аарԥшра иацхраауеит. Раԥхьа иргыланы ари ҳазшаз игәаԥхо усуп. Ари ҳазшаз ҳацхраауан. Раԥхьа иргыланы алагара, аҩны аргылара угәаԥханы уалагалар, аха ари аҩны бара ибтәӡам, са истәӡам, ари азеиԥш ҩны, азеиԥш ахәы амҩа, ауахәама ҳамҳәои, ахәы амҩа. Ари ацхыраара ҳалшома, иаҳгәаԥхома ҳәа ауп ҵакыс иамоу абри Тҟәарчал ҳаизара. Абри изгәамԥхо аԥсуак дыҟоуп ҳәа са сгәы иаанагом. Актәи ашьаҿа ҟаҵоуп, аҳәара уадаҩуп шаҟа аамҭа аҭаххо ауахәама аҟаҵара. Уи заҟаҩы ахаҵгылоу аҟара аргыларагьы ирласны ихыркәшахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы гәынамӡарала ирыдыркылеит Қырҭтәыла ашьапылампыл азы афедерациеи Нигериеи. Аԥсны рҿиара еизго ркомандақәа рыбжьара ашьапылампылтә хәмарра амҩаԥгара иақәӡбатәуп ҳәа ФИФА ашҟа иҟанаҵаз аԥхьара. Ишакәхалакгьы, Аԥснытәи аспортсменцәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ралахәра аԥырҟәҟәаразы Қырҭтәыла аганахьала иҟаҵоу аҽазышәара шаҳаҭра ауеит урҭ Аԥсны адунеи аҟәыҭхаразы рполитика ишацырҵо ҳәа азгәаҭоуп ахҳәааҿы. Аԥсуа ган ФИФА аетиказы аилак ахь аԥхьара ҟанаҵоит ақырҭуа ган ахымҩаԥгашьа иахәҭоу ахәшьара арҭарц. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр дҵаны иқәнаргалоит Қырҭтәыла аспорт аполитика адҳәаларазы иҟарҵо аҽазышәарақәа аныркыларц. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Боливариантәи ареспублика Венесуела адәныҟатәи аусқәа рминистррахь ажәанҵа дәықәнаҵеит, уи ареспублика ахада Николас Мадуро Морос иҭархаразы иҟаҵаз аҽазышәара инамаданы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҿагылоит аполитикатә хықәкы анагӡаразы амч ахархәара. Аҿар злахәу амилаҭбжьаратә еиқәшаҳаҭратә проект «Аиҩызара алашарбагақәа» Урыстәыла еизааигәанатәуеит. Аҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаан иҟоуп гәыԥҩык аҿар. Апроект алахәылацәа Аҟәатәи абаашаҿы арыцқьарақәа рыла рус хацдыркит. Анаҩс ргәы иҭоуп Ҵабалҟа ахалара. 10-ҩык рыла ишьақәгылоу агәыԥ раԥхьаӡа акәны ҳтәылахь раара алыршахеит апроект аиҿкааҩцәеи Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки реимадарақәа ирыбзоураны. Иазгәаҭатәуп ари апроект рҽаладырхәыртә аҭагылазаашьа шырзаԥҵаз аҭыԥантәи аволонтиорцәагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҭоурых-культуратә хырхарҭа змоу милаҭбжьаратә еиқәышаҳаҭратә проект «Аиҩызара алашарбагақәа» шьаҭас иамоуп апроект «Кавказ абаашқәа». 2016 шықәса рзы еиҿкааз апроект аус ауеижьҭеи уи иалахәу аҿар арыцқьареи аиқәырхареи рзы ирҭаахьеит аҭоурыхтә ҵак змоу абаҟақәа жәпакы. Зымҽхак ҭбаау апроект аҿар аднаԥхьалоит Урыстәыла ақалақьқәа реиԥш еиуеиԥшым ареспубликақәа рҟынтәигьы. Убас апроект иалахәу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аахыҵ Уаԥстәыла, Даӷьсҭан, Ҟабарда-Балкариа, Чечентәыла уҳәа рхаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааз 10-ҩык аҿар Аҟәатәи абааш арыцқьара иалагеит. Дара уи акәша-мыкәша икажьыз агәам еизыргеит. Абааш аҩныҵҟа аҵиаа ақәыҵырхит, аҭыӡқәа ирыдыз ашә шьамырхит. Иазгәаҭатәуп аус зуа агәыԥ ишалоу аҭыԥантәи аволонтиорцәагьы. Ҳара аволонтиортә центр аԥеиԥш аԥхьара ҳарҭеит аиҿкааҩцәа абри апроект аҿы ҳҽалаҳархәырц. Ари апроект жәларбжьаратәуп, иалахәуп аҿар еиуеиԥшым ақалақьқәа, аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи. Ҳара хымш ҵуеит шьҭа абри аҭыԥ аҿы арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоижьҭеи. Уаҵәы ҳхалоит Ҵабал, убрагьы арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит. Ашьҭахь ҳара ҳдәықәлоит Самараҟа. Апроект аԥҟарақәа инарықәыршәаны еиҿкаауп агәыԥқәа рацәаны, урҭ зегь рыҽшаны аус руеит. Ҳтәылаҿы иҟоу агәыԥ иахьӡуп «Ауарбақәа». Уи алахәылацәа шьыбжьаанӡа аобиект аҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргоит, анаҩс Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭааны ирбоит, уи азы ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа. Четвёртый день идёт у нас, как мы находимся в Абхазии, соответственно. Всё это время мы работали на Сухумской древней крепости. Из объектов, которые мы успели увидеть, это, и которые, как бы, хотелось бы отметить, мне очень понравилось, значит, озеро Рица. Вот это просто восхитительное место, такая природа, такие горы, ну, редко где на Кавказе можно увидеть не просто каменистые горы, а горы, на которых растут зелёные деревья. И это озеро, находящееся там, очень необычно смотрится оттуда. А также очень поразила меня пещера Новоафонская. Аҟәатәи абаашаҿы аволонтиорцәа русура хдыркәшеит, уажәшьҭа ргәы иҭоуп Ҵабалҟа ахалара. Уи аамышьҭахь русура иацырҵоит Урыстәыла. Уахь ицо агәыԥ иалахәхоит Аԥснынтәи аволонтиорцәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гагра иаатит Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба игәаларшәара иазкны есышықәса имҩаԥысуа аԥқьаҭасразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи иалахәуп Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи аспортсменцәа қәыԥшцәа. Шәахәаԥш Гагратәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Нанҳәа 6 инаркны 11-нӡа Гагратәи аԥҟьаҭасратә дәаҟны имҩаԥыслоит Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба ихьӡынҩылоу есышықәсатәи жәларбжьаратәи аԥҟьаҭасратә турнир. Уи иалахәуп Москвеи, Санкт-Петербурги, Магнитогорски, Казани, Нижни Тагили, Владикавкази уҳәа рҟнытә 67-ҩык ашықәса зхыҵуа инадыркны 15 шықәсанӡа зхыҵуа аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала ахәмаррақәа мҩаԥыргалоит 21-ҩык аԥҟьаҭасыҩцәа хәыҷқәа. Атурнир аартра афициалтә церемониа иалахәын Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба иан Гәлиа Кьычба, Аԥсны аԥҟьаҭасратә афырхаҵаӡа афедерациеи Гагра араион ахадареи Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи рхаҭарнакцәа. Арзамеҭ Ҭарба иан Гәлиа Кьычба есышықәса ари атурнир лгәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшуп. Лыҷкәын игәалашәара ҳаҭырла иахьазнеиуа лара лзы еиҳау аҳамҭа ыҟам. Арзамеҭ Ҭарбагьы аамҭала аԥҟьаҭасратә спорт аҟны алҵшәа бзиақәа ааирԥшхьан, аспорт азҟаза акандидат ҳәагьы ахьӡ иман. Аԥсны афырхаҵа ихьӡынҩылоу атурнир ахыԥхьаӡалоуп Урыстәылатәи аԥҟьаҭасратә тур. Уаҟа иарбахоит аԥхьахәқәа аанызкыло аспортсменцәа қәыԥшцәа рылҵшәақәа. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҿар ирыланааӡоит раԥхьа иргыланы апатриотизм, иара убас аспорт ахь агәыбылреи. Урыстәылатәи аспортсменцәа даара аԥышәеи азыҟаҵара бзиеи рымоуп, аха агәра шәсыргоит ҳара ҳтәқәагьы рашьҭахь ишгылам, ус шакәу шәхаҭагьы араҟа ижәбоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аԥҟьаҭасразы афедерациа ахада Ҭамаз Абӷаџьаа. Атурнир алахәцәа дрыдныҳәало абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар аспортсменцәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи илахҿыху ахәмаррақәеи. Асасцәа рахьтә иҟан раԥхьаӡа акәны ари атурнир зҽалазырхәыз. Дара аԥҟьаҭасра анаҩс агәахәара рнаҭеит икаххаа иԥхоз амреи амшын ӷәандеи зыдԥшылоз ҳашьха ссирқәеи. Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысит Урыстәыла зегьтәи амузыкатә фестиваль. Уахь ааԥхьара рыман Аԥснынтәи ашәаҳәаҩцәа. Сынтәа 13 шықәса ҵуеит аҵарауаҩ Давид Дасаниа напхгара зиҭо апроект «Кавказ ҳзеиԥшын» аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсшьарҭатә ҭыԥ Домбаи арҿиаратә хәылԥазқәа мҩаԥысуеижьҭеи. Амузыкатә фестиваль аиҿкаара рыбзоуроуп Назир Байчаровеи Урыстәыла зегьтәи амузыкатә фестиваль адиректор Шамиль Хубиеви амузыкатә проектқәа рнапхгаҩы аҵарауаҩ Давид Дасаниеи. 2006 шықәса рзы иаԥҵаз афестиваль аҿы изныкымкәа аԥсуа шәаҳәаҩцәа аԥхьахәтә ҭыԥқәа ирыԥсахахьеит. Убас акәхеит сынтәагьы. Аԥсны ахьӡала иқәгылоз ашәаҳәаҩ қәыԥш Сабрина Пкьынԥҳа «Мисс Грациа» ҳәа аҳаҭыртә шәҟәы ланашьан. Иреиӷьу ашәаҳәаратә гәыԥ ҳәа ахьӡ иаԥсахеит «Адекватное мнение». Иара убасгьы сасык иаҳасаб ала ааԥхьара лыман Макланда Кәыҵниаԥҳа. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 19, 24, ҽынла 28, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.